Tinini kothoma kahamno Jisuni kokno kwrak khe poito khlainai Rumni sengkrak khoroksano chwng nugo. A borok saimano Jisuni kok aswk khe phan gwnang. Hakchalo tongtwtwino kok thaisa sama bai simino bini seleng hamano hwnwi. Bo saka, "Hodasa, ani nogo kasa rwna ang chukya. Nwng hwnkheno ani seleng hamano." Takhuk bukhuk song, waisa wuisu khe chwng Jisuni kokno sak nangya tongmani khe chwng bini kokno kwrak khe poito khlaiyani bagwi se. Kaitorni kokni phan sak baithang chini langmao nukmani yagulobo Pharisai hai waisa wuisu khe Jisuno poito khlaiya wngo. Aboni bagwi Jisuni kokno chwng sak nangyabo wngo. Christmas ni bagwi sakno tiyar khlaimani o naisingmani mol phaikha. O naisingmani molo phaidi, a Rumni sengkrak hai sak koinini khe chwngbo gosi lainai. Hodasa, ani nogo kasa rwna ang chukya. Hai phano ang poito khlaio, nini kok wngkha langmani rwnai kok. Nwng hwnkheno ani sumsok nakarjaknai, ang kwthal khe kwthar wngnai. O Jisu, nini mung lobjak thung. Amen.